Малхбузе, малхбоале кхаччалца Кавказера йоахал 1000 километрчул дукха я. Кавказе 50 къамаш а из миссел тайп-тайпара метташ да. Готта дола мухалашта юкъе наха доазонаш ул. Европеи малхбоалеи юкъе, кераста нахаи бусалба нахаи юкъе, къамашта юкъе, тайпашта юкъе. Уж мел дола доазонаш лаьрхӀа къоастадаь дац. Къамашта, наха юкъе цхьацца цакхетамаш долаш бӀаьшераш да. Наха чӀоагӀа тамаш ю цу зӀамига ГӀалгӀай мехка латташ йола гӀалаш бӀаргайча. Цхьайола гӀалаш юха хьатоаяьй, ГӀалгӀай мехка шоай лоалахой къамаш санна туризм юха хьачӀоагӀъе аьнна болх беш къахьегаш ба. Монголаш Кавказе хьакхаьчача хана гӀалгӀай болабелар гӀалаш я. Begannen die Inguschen, Wehrtürme zu bauen. ХӀара тайпан, хӀара цӀагӀа, эггара кӀезига яле, цхьа гӀала хьалйотташ хиннай. Шоай цӀагӀара бараши шоай нах лорабе аьнна. Цхьайола мухалашта юкъе цхьан мугӀара латт гӀалаш. Шоайла ийшача хана хабар дӀа-хьа дахийта йиш хургйолаш. Харц даьлча, уж гӀалаш дӀакъайлавала моттиг хулар, наха юкъе, тайпаш юкъе дов даьлча. Из мо хӀама хилча, хьанна лоравала веза ца ховш моттиг нийслора.